Maiv Suav Xyooj muaj hnub nyoog 22 xyoos, nyob lub nroog Fresno, xeev California tuaj. Hais txog peb ib tsoom nom tsoom tswv, tsoom coj noj coj ua thiab peb ib tsoom haiv neeg Hmoob txhua leej txhua tus, thiab rau peb cov zoo thawj coj, peb cov judges, uas nej tseem siv nej lub sij hawm los muaj qhab niam rau peb cov ntxhais tuaj sib tw ntxhais koj ntsuab rau saum no thiab. Ib xyoos 12 lub hlis ncig yug yees rov qab los txog peb Hmoob lub paj tshiab peb caug, ua rau kuv zoo siab heev uas kuv tseem tau tuaj pom peb ib tsoom haiv neeg Hmoob nyob luag txiaj ntxhi, tuaj nyob ua ib pab, nyob ua ib ke, li poj ua tseg yawm ua cia. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb Hmoob lub neej yuav txawj sib hlub, sib pab, sib puag xub pwg mus tas ib txhiab ib txhis. Ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov muab lub sij hawm no coj los nco txog peb txiv nais phoo Vaj Pov, tus uas muaj meej mom thiab tus zoo thawj coj rau peb ib tsoom haiv neeg Hmoob. Txawm twb txwm ob xyoos peb txiv tsis nrog peb nyob lawm los, kuv tseg tau lawm hais tias nws tus tsuj thiab nws tus plig yuav nrog peb nyob mus tas ib txhiab ib txhis. Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Xyua, Koob Moob xeem Xyooj. Kuv nyob hauv lub zos Fresno, xeev California tuaj. Kuv muaj hnub nyoog 22 xyoos. Kuv lub hom phiaj uas kuv lub zeem muag tej yav pem suab, kuv xav los ua Hmoob ib tug doctor. Kuv xav los tau los hais tias kuv txoj kev pab thiab kuv txoj kev kawm yuav los kho tau peb ib tsoom haiv neeg Hmoob muaj txoj sia nyob ntev lus. Tam sim no kuv tab tom sam sim tau lub tsev kawm ntawv Fresno City College. Kuv niam lub npe hu ua Cua xeem Paj, kuv txiv lub npe hu ua Zev Xyooj, kuv txiv tshiab lub npe hu ua Thaiv xeem Thoj. Xyoo los tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv thov kom peb ib tsoom haiv neeg Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv, kom dej tshiab kom tau haus, nqa tshiab los kom tau noj, kom tus tub tus kiv los kom puv vaj puv tsev, kom ib thaj neeb tsis tag nrhiav, ib thaj yaig tsis tag ua, kom nyiaj los so peb tod tuaj sib ntsib dua mog peb ib tsoom haiv neeg Hmoob. Ua tsaug.